Тэхъутэмыкъуае цӏыф лъэпкъ зэфэшъхьафыбэ дэс. Сыда ащ гъэшӏэгъонэу хэлъыр шъуӏон шъулъэкӏыщт. Ау урысымрэ корейцэмрэ цыганымрэ адыгабзэкӏэ зэдэгущыӏэу зыщышъулъэгъун шъулъэкӏыщтыр мы къоджэ закъор ары. Гусарова Аня, Квон Виктор, Абрагимов Дмитрий, ой фэд, сэй фэдэу адыгабзэкӏэ мэгущыӏэх. Тыбзэ зэрящыкӏагъэмкӏэ сызяупчӏым, щыми зэрэуӏушыжьыгъэм фэдэу зы джэуап къысатыжьыгъ. Лъэпкъэу узхэсым уасэ къыпфишӏы пшӏоигъомэ, ыбзэ пшӏэн фае. Аня, тэдэ ущыщ аӏоу къызыоупчӏыхэкӏэ сыда япӏорэр? Адыгеим сыщыщ сэӏо. Ар ау бэмэ ашӏэрэп зыдэщытырэ къафэсӏотэнэу сыкъежьэ. Етӏанэ ашӏогъэшӏэгъонэу къафэсэӏуатэ. Тэхъутэмыкъуае районым сыщыщ сэӏо. Мы къуаджэр ара укъызщыхъугъэр? Ары. Уяни уяти адыгабзэ ашӏа? Хьаӏу. Сянэ ешӏэ, ар ау къэгущыӏэрэп. Къэгущыӏэрэп, мэукӏытэ къыфэхъунэу ыӏорэпышъ. Ау ощ сыдэущтэу зэбгъэшӏэнэу хъугъэ? Садикым сычӏэсы зэхъум, кӏэлэцӏыкӏу адыгэ щыгъ сахэтыгъэп, джащ пае зэзгъэшӏэнэу хъугъэ. Уадыгэ пшъашъэу зыолъытэжьа? Адэ. Уипшъэшъэгъухэр адыгэха? Ары, зэкӏэ сипшъэшъэгъухэр адыгэх. Гущыӏэм паекӏэ, джэгум укӏоу охъуба, ау пшъэшъэ такъырэу укъэхъугъ, джэгум укӏомэ адыгэ къэшъуакӏэкӏэ укъэшъошъуа? Адэ, ма бэмышӏэуи джэгу горэ щыӏагъ, джауджэ сызэкӏом сыкъыщышъогъагъ. Мы чылэм сэ сыкъыдэкӏуахьыгъ, уже щэкӏэ зэ сыдэс мыджы. Школми мыджы сыщеджэгъагъ. Арми сыдэкӏыгъ, мыщи моджи сыкъэкӏожьыгъ. Тянэхэмэ мы пэблагъэ моджэ ӏусых. Тэ. Шъуиунагъо, шъуиунагъоджэ ощ нэмыкӏэу хэта иджы адыгабзэкӏэ гущыӏэрэр? Шынахьыкӏэ тӏэкӏу мэгущыӏэшъу, арэу тянэхэр, сян, сят тӏэкӏу къагурыӏох, ау гущыӏэшъухэп. Ау сыда нахьэу зэбгъэшӏэнэу зыкӏэхъугъэр? Кӏо сэ школым сыщеджэгъагъ, сишъэогъухэр зэкӏэми адыгэмэ сахэтэу узхэсымэ ябзэгу пшӏэн фай, амырмэ хъутэп ар. Къэпщагъа? Къэчагъ, уже илъэсих хъугъэ зэрэкъэчагъэр. Сиӏ нэбгырищ, пшъашъитӏумрэ зы кӏалэ. Ахэмэ ашӏа адыгабзэ? Ашӏэхэп ахэмэ джы кӏо зэрагъэшӏэт ар, джы школым кӏуахэп. Тэдэ ущыщ заӏоджэ сыд пӏорэ? Тэхъутэмыкъуае чылэм сыдэкӏуахьыгъ сэ. Тэхъутэмыкъуае ма сэ си си родинэ ма моджэ сыкъыдэкӏуахьыгъ, сыдэс джы сыдэсыт джы так что ары. Синанэ, синанэ дах, дунэе хъоо дах, насыка сытыл, дунэе хъоо дах. Ой, ой, дах, синанэ, синанэ гупси. Ныожъхэм мыщ пэм адыгэ урысыбзэ хъатэу ашӏэтыгъэп на. Адыгабзэкӏэ къыздэгущыӏэмэ, джа сыкӏэупчӏэжьымэ къаӏуагъэр, етӏанэ джащтэу запоминать зэзгъэшӏагъ. Сэ къытшӏошӏырэ бзэр пшӏэнэу уфаемэ, зэмыгъэшӏэн бзэ щыӏэп тшӏошӏ нахь тшӏэрэп. Ар кӏо желание уиӏэмэ анахь уфэмыеу сыд зэбгъэшӏэн лъэкӏытэп уфэмыемэ. Адэ о уицыганыбзэ ошӏэжьа? Зыгорэ къэпӏонэу ошӏа? Сымышӏэ хъуна? Элан бэшас тыхас тыпияс. Шъукъеблагъ, шъукъеблагъ сэӏо тышкэн тешъон, тыщысын. Зымафэ бэдзэрым сытехьагъэу нэзэжъужьмэ кӏо ащэба морковка джа приправэхэр ащэти, шынахьыкӏи ишъэогъу Вите. Джар корейцэ кӏалэ морковка ещэ тесыти, Сызӏохьэм, сэлам къысихи, сыд шынахьыжъ узгъэгумэкӏы ыӏуи къысэупчӏыгъ. Ащ зи сӏуагъэм, мо морковкэ тӏэкӏу зэмыст хьацӏуцӏхэр чэфынэу сыкъытехьагъ. Тхьапш узфай ыӏуи къызысэупчӏым, кӏо тӏугъо сищыкӏагъ сӏуешъ, зесэӏом, тӏугъо ридзешъ, ыджы блэкӏыхи, бэдзэрым тесхи къытэплъы, нэзэжъумрэ цыхьанымрэ шъыд бзэджэ зэдэгущыӏэх. Оказывается, на общедоступном языке адыгейское.